Социалон-экономикон райрӕзты хатдзӕгтыл абон ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Промышленнон куыстуӕтты базарадон рӕзт у авд ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хатт проценты, ӕфтиӕгты бӕрц та 14 миллиард сомы. 2018 азы райдианӕй ӕппӕты фылдӕр рӕзт ӕвдисынц згъӕрты ӕмӕ химион куыстады къабӕзты. Хъӕдгуыстгӕнджытӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ бафтыд хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хъӕбӕр нозтуадзӕг куыстуӕтты къухы. Стурвос чи дары ӕмӕ хи фермӕйы куыст чи кӕны, уыдон дӕр республикӕйы чысыл не сты. Хуымзӕххытӕ фӕпарахатдӕр сты 174 000 гектары онг. Бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадыл дӕр 16 ӕмӕ фондздӕсӕм хатт проценты бафтыд фаронимӕ абаргӕйӕ. Фӕхуыздӕр демографион уавӕр. Чи райгуырд, уыдоны нымӕц 12% фӕфылдӕр, чи амард, уыдонӕй, 338 адӕймаджы фылдӕр. Ныхас ма цыд Цӕгат Кавказы Суворовон училищейы арӕзтадыл. Уыцы нысанимӕ республикон исбонадӕй радих кодтой 16 гектары зӕхх. Это плод совместной работы. Абон цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисӕм, уый у республикӕйы хицауад ӕмӕ муниципалон разамонджыты иумӕйаг куыст. Бакусинаг фарстатӕ нырма бирӕ сты, ӕргом ӕнӕмӕнг кӕмӕ аздахын хъӕуы, ахӕмтӕ. Социалон экономикӕйы лыггӕнинаг фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн сӕрмагонд программӕ саразгӕйӕ.